Sweet kona ini berada nanga sa serana mang serana uma granis map bigis maf unu ala serana mang odi pau de ala presa lon tu tapagronta po dis pau de me teigu odi me baru odi mina makera ya mi aba YouTube kanaal disi en na YouTube kanaal lek sa onshik bana visi na een kanaal in we bespreken bepaalde onderwerpen. We abra politiek, we abra sansa edunu inu aladei, we abra manvrouw, abra opvoeding, abra vrouwen van make money. Mo interviews ma, san make money tap wan fasi, san make money tap wan fasi, san succesvol tap wan fasi, san sab motiveert trouwen tap wan fasi. Maar voornamelijk op begetak abra unu. Afas fa weshi gado, afas fa unde in grondtapu, nanga sumana unu. In a kanaal dit wordt tak ala taal, sa we tak in Sranang, vooral van de blaka bobay taki. Dit wordt tak ala taal, zelf peetaal wordt taki. Maar voornamelijk wordt tak Sranang tongo, de Nederlandse taal, nanga Engels. Dit is nou voor de eerste lessen, zou ik en dit is nou een eerste les voor een boenlange serie. En een onderwerp die voor een eerste les die voor een boenlange serie. Ode sumana wi lek blaka buba. Sumana unu aningre. Mina wan blaka uma, mina wan blaka buma, mina paramang, parauma, mina koronmang, mina nikeri uma. Mina seranamang, mina para, mina luwangu, mina kulturup ching, mina kerkip ching, milop mi gado, wan mi saptak di gado mek libisma, amek ablakamang, ablaka umalek eerste. Mi saptak omen blaka berada nanga blaka berada nanga blaka safmi. De praxeer tak. Amemre buku ana wan buku gi unu blaka buba. Tak na wetmang. Meka blak buku gi unu. Des damek omen blaka berada nanga saf unu. E sha memre buku lek wan buku sa anof unu. En nanga aseri sami o bigin ja so mosor unu sa a relatie na fu unu blaka buba. Ina grontapu disi. Nanga a relatie zou op nanga a memre buku sa dekar a Bijbel, prawai kare Injil, prawai kare Torah, Oude en Nieuwe Testament, prawai kare de Gospels, prawai tak a brief Aaron moksi met nanga a brief fu Jezus, prawai tak na a brief strukturu fu a fosipa, the agents of day, Adam nanga mama Eva. Trawai tak na awor tu fanan na. Trawai tak ook tu tak. A Bijbel na op niks te maken na nga winti. A Bijbel anawa obia. A Bijbel na niks. Na wit masani. We na nga aseri dis mi wa aseri disi. Mi wa sorry tak tana apresi fu unuleg blakabuba. In agronta plibija nanga sana arol fu unu blaka buba in a Bijbel sumana un gado en if a gado dat na self de gado fu a Bijbel sana denk tra gado en sana a relatie sa a gado fu unu ap nanga winti bika unu sranamang a verdeeldheid die unu sranamang do in a feit tak afuf unu da kerki en atrawan tak mine affrontu met de convo bika fos Bijbel bende a beschreef in a buku forum fa de wetman junu en convo bende winti bende obia bende fdresunu en afas fa grontapu charun ko afas fa un confado in grontapu want un fado futru in grontapu de conshitak afas fa den draya Bijbel cha kompot gunu la we beribitak te opa Bijbel
Zo wit visje wakai luki. Blauw ei jeri weer. Bubasana kleur. Dat inderdaad den bigis maar voor ne praxeer tak aan wa unu buku. Maar isabi toch. De iwang mek was maar tegen wan sanisa ap fanodu lek wan dresi. Taim soren tak no ina aben fanodu vooral if je tegas ma. Om si so lekip chinengre. De umbem chin. Juist den dresi se ta umus ben dringi. Fu musambe dresi unu. Unu belob de wan de be bita. Dus ala dresi, ala obia. Te ya bif dringeng. Te ya bif tekeng. Ane sweet ki ai en ane sweet ki tongo. Mino mek de lesa di sisa mogi. Mino mek de langa. Want nip kimrada na nga mi bigis sa tegi mi tak no. Te yetak langa. Dus ik moest mek de lesa dis ongeveer 10 minuten, 20 minuten. Want de bakkerats mano arki moro. Zeker if unu volk, onnieuwsgierig. Maar anam duurt om si langa zeker in haar bidje niet. Dus daarom moet bigi ala den film disi. Ala den film pesa mo tik op. De lesa dis mo begin. Shatu. En give me 15 minuten na valk shatu. Dus dat moet je aan beginnen aan eerste les like van taking ba. Je gaan beginnen aan eerste les. En aan eerste les na de neger. Soma na uno. Like nengre. Pe moto vandaan. Samek saka so na grondtapu in vergelijking na ala den tra ras van da grondtapu. Ay. Soma na uno. Samek ala den tra volke haat uno. Maar tegelijkertijd je shitak de jaruso een soort fascinau tapu. Den lop uno. Den aflop uno toe. Maar moest subside de haat uno. En ageer if de alamala mek kofu mek wa anuf haat uno. Saide mek adesotak if wa alamala sabi. En if uno be sabi dat unsap tide. Tak di gado mek a eerst man, a eerste uma. Abe de wan blaka man. Want nooit den trakleur no be ma mek uno. En di gado meki atako meki sangeers uno. Anap in a Bijbel. Dus in de les di samoji. Wala mala. Un sorgo tako abun Bijbel yara un blaka buba. Awins uno lobe ete. Isa omes Jehovah's getuige ik kon drapen to. Un bijina nga a Bijbel dati. Maar amore beste Bijbel isa was tuka. Na a King James version. A King James. Miere dat zelf Bijbel, dit dat de man schrijven Bijbel, te den schrijven in een Zwitserland aan tongo. Dus wala mala, ons zorgo tako abun Bijbel. Want aten kondoro dat man moest het tegen unu pe ina membre boeken omus go suko ses besani schrijven. Dus lek van taking ba eerste les, disi. Ogo abrazo mana unu, wie is de neger, de negro, crioro, de moor, blaka buba, blaka man. Blakauma, Moreno, Moriantje, so-called Negro, Ingi, Aboriginal, ook to Ingi, Indiaan, want die Columbus kon na grondtapu, pe uno belibi a grondtapu da pesa de kar Zuid-Amerika, ano komi des masang tidewe shilek Ingi. Den grati wiris masangers Japaners nanga snesi nanga Japanese uit Indonesië. No. Buku lai, buku de, ala den buku dat mi abi. E wala mala, muse sabitak, abif go bay furu buku, want afade wet man tege unu. Te iwan sapsani, te iwan kibrisani, kibrengi blaka ma inwan buku. Masare no be sabi, tak, feifi barki yari unu no be ma leisi. Ma de feifi yari, de be feifi barki yari, dat tip sagba, no ulop leisi. En afas van wel lees no de. Ageer se grond tape bje vrede. Ageer se omoro ablaka buba e lees no de. Omoro den tra buba. Ageer se dingen lasa interesse voor lezen. Dus alla lezen mo sorun soort boeken. En dan mo sore ook to tapa plaatje soort boeken. Wo lezen. Dus a ingi, sorry. Maar a Indiaan. Nou plek van de Amerikanen take $5 Indiaan. Hij is gemaakt a Indiaan sa wekar Indiaan tide. Ook to de wan fusranang. Die Columbus kona
Zuid-Amerika, Amerika, Haiti, allemaal landen. Na blaka buba amiti. Dus, na braad kanti mi mo van mi kan tak en tak. Tu continent ben blaka. Afrika ben blaka. Dape de bigisma fun belibi. En den bigisma fun belibi in de Amerika's. En te metak Amerika, da metak Gowaka Canada, Midden-Amerika, Noord-Amerika, Zuid-Amerika en al de eilanden die we de Caribbean noemen. Dus dit is ook de UNO-les. Dus de UNO naar de agents, de ouden, de aboriginal, we zijn de Mesopotamiërs, we zijn de Chaldeërs, we zijn de Phoeniciërs, Etruskens, we zijn de inheemsen, we zijn de Azteken, de Maya, de Olmeken, de Ancient Hebrews, de Israëlieten, dat zijn wij. En dat ga ik bewijzen aan de hand van de Bijbel. En aan de hand van de Bijbel van de originele inheemse mensen die in Zuid-Amerika, Midden-Amerika, de Amerika's wonen. Het 4e deel van de wereld die door Columbus is ontdekt. Ook wij hebben onze Bijbel gehad. Hebben het nog steeds. En dat noemen ze de Stick of Joseph. Want wij zijn de House of Israel. Alla blaka bubasande in Zuid-Amerika. Kan de na 3% noemen denk ik moeten uit Afrika. En ook to de wansa denk moet je uit Afrika. Dat na ding wang san liep na baka. Want mosoru nu in de Bijbel den to oorlogen sang panya en den 12 stammen. Uno na de ware Israëlieten en dat mosor na nga a Bijbel. Maar volgens dat ungo so fara para na nga sa Israëlieten. Dan mo arki wan poku eerst. O arki even wan poku. Hai, want stap noti de na de opo. O ai mus opo wiki. Wiki. Aten kondoro. Opo kondremang mus opo futru. O ai mus opo. Dit is na deel 1. Dit is na intro. En deel 2 kom. En alla kennis sa mogi, alla kennis sa mi schreef hij. Alla kennis sa wapur uit a memory buku fu Juda nanga Benjamin. Dat na den brada nanga saf uno. Sa a Bijbel moto uit de mama nanga den papa sa ook na de bigisma fu uno. Dus dat na sa dekar. A memory buku a Bijbel. Uno. A blaka buba san Columbus kon fini jaso in 1492. Uno ook de abu Bijbel. Dat na sa dekar. Het boek van Mormon, de Mormonen. Dat na a boek sa den bigisma fu Uno. De 10 tribes. De 10 tribes liep na baka juno. Dus me begu alamala. Sa yere a pisan sa met tag jaso. A pis film sa me megja. Suku alamala dat fin. Het boek van de Mormonen. Book of Mormons. Want dat is een bigisma fu Uno. Dat na Uno Bijbel. Uno's massa libi in de Amerika's. Libi in de Caribbean, Zuid-Amerika. Uno blaka buba. I was sorry, mosor Uno. Dat na Uno Bijbel. Dus Uno apwang rol in grondtapu. En voor die Uno no tek a rol dat na untapu. He grondtapu elei. En zolang Uno blaka buba. Uno wiki, Uno kies schrevi. Wotalei. Aten kon doro no, aten kon kenki. Tak Uno dem 10 fu Jacob. Uno 12 fu lo. Dat grondtapu odrijf. Sanda ondro mus ka loktu. En santa loktu mus ka ondro. Want karma ik kon claim sanaf in. Blaka buba. Wiki no. Deseki desaka fukari me tena balenshula e. Tena kide kwamba fukari me tena bose konde. Sanda grondtapu. Matemeko mina udendrewe temeke. Mina udendrewe barakuliba e. Bose konde. Barakumofo. Anofruliba e. Balejetwe. Amina udendrewe. Bose konde barakuliba e amina udendrewe matemeko temeko amina udendrewe
fukari me tena bo Unu sekonde. blaka buba, unu dem chinfu Jacobi. De unu naki dem de chinfu kwamba yao. fukari Na me unu na en, pura sodat bale shula o. Amina udendrewe temeke. Barakumo fo. Bo sekonde. Amina udendrewe. Amina udendrewe. Barakuli bae. Anofru konde. Anofru konde. Amina udendrewe. Aboseli bae. Boseli bao. Mina udendrewe. Mina udendrewe. Amina udendrewe. Amina udendrewe. Barakuli bae. Barakumofo. Wopo, Mina wopo. udendrewe. Free bitin ka ba? Temeko. Matemeko. Temeko. Ubaya embobile. Mbaya embe, ubaya embe jime, uteja embobile. Mbaya emboiko, mbaya embo, uluka emboiko. Mbaya emboike, uluka emboiko. Mbaya embo, uluka emboiko. Mbaya emboiko, mbaya emboike, uluka emboiko. Mbaya emboike, uluka emboiko. Mier libilanga. Mier tak unu blaka buba. Unu na dem chinfu ham. Ham na papa. Mier libilanga dat miere. Tak unu na dem chinfu ham. En dat unu de vervloekt. Want ham na appa fu ala blaka buba. Ala blaka sma ingrom tabu. Maar atru. Want teme lees ja in a Bijbel, a woordenboek voor a Bijbel voor de witman. Den sap sumana ham. En sta ding etaki sumana ham. Want ham na wan voor den boy. Voor Noah. En alla strana mamu sap sumana Noah. Want te gado e ati grontapu. Te gado e vernietig grontapu. En a laatste lees die gado vernietig grontapu. Asin watrakum. A watrakir. Alasan sabe libidap grontapu. Maluku. Die gado me grontapu. A me grontapu. Info elementen eigenlijk vevi. Watra.
aarde, lucht nanga fire. Dus maar die abi winti sabi. Den sabi tutak. Ala de winti. Na ook to in den domein dis den de wa watra inji. Stap tak tapa grong wa gro winti. Na lok to stap tak winti free. En stap tak fire winti de. Kantasi na waf ma winti san fire. Watra inji. Dek van takeng ba na wa watra wang. Gro winti lai. Alas maar tap kromanti na luchtelementen. Dus die anna sin watra kong atata apapa sin watra kong a watra kier alasan van belibi tap grong ma ana alasan van belibi I watra dede en de wan san be da lok tu ook tu de dede no ala mala faya ana alasan dede zelf libisma ala mala no dede want kado zorgu tak noa en vrouw nanga den 3 boyfriend nanga de uma fudeng mek wa arak den cha ome meti heilige meti segi meti furu segi meti den cha nanga so meti sang na segi ma samus ruim samus de alasan van de behalve de watrawang de wan sai libitap kuron ma ina arak funoa den kong dus ham je leest ja naar de Bijbel ham of gam. Het betekent faya, hot. En na een jongste zoon van Noach. Geboren 96 jaar before a vloed. Sangado seni. Abe de wan voor de IT sama. Die overleeft a vloed. De taki, weet maar, Sabina, in schrift die zie. In kontrong, a papa. Het onderbere. Den dark races, den blakke ras kon de rasa op kleur. Behalve een negro. Lukumi sora finga behalve een negro. Dus ja unka lees dat ala den sama die sabitak een negro. En wam chinfu ham. Dem chinfu ham naar de Egyptenaren. De Ethiopiërs. Des maar uit Libië. En des maar uit Canaan. En de Canaanites. Alas maar saptak dena des maar. Dus na den chinsa moksi den Siri. Nanga den gevallen engelen. Dus bigis maf unu den pa nanga den maf unu. Before den be mag moksi den Siri. Nanga den chinfu Kanaan. Dus ons sap nelek Nimrod. Den bigi farao. Den ook moton uit azelf de papa sa unu. Den negro die den Siri lek strafuk moto. Dus dan ga de lessen sami ogija. Wogo onderzoek no. We if gam ana umpa. Ta etana baka. Ya vet nanga Shem. Da ko luku sot wan fudeng na apapa. Fuden negro. Disi na einde. Fu deel 1. Dek famitaking. Unu blaka buba. Misorunu. Tap a wapen. Tak a fos wapen fusranang. If je looking a fos wapen fusranang. Suma bent nap nen tapu. Abende. Blaka buba. Abende blaka buba. Dis na wa houru wapen fusranang. Kanda fos wang. Maar da luku. If untan sribi sogo. Da eindstand hier grond tapu. Ala wapen ook to stranang. Na di so kontrong. En as da unu yere blaka buba. If was done. Dat di gado mek unu. Na bijing. Adam nanga Eva ben blaka buba lek unu. Da asong sribi. Man gado taken toch. Mi volku el lasas 3 in grond tapu. Omdat den apkoni nanga sabi. We. Mi go bay omen buku ook to den buku sa appa ben tak abosin fu wiki unu. Maar ook to den buku. Di appagi unu. Di Moses. Papa Moses ben go tapa bergi.
Die anak yang broko den buku dati den de vrij no en mi baiden. En uit den buku dati mi ogo di les. Dus dan me aksu alamala u abonneer. En anego dorom tak furus ma mi ap fanodu fu abonneer. Ma mi ap des ma fanodu gisuma akoni disi nanga asabi disi mu prati. Bika unu serana mang we ulop seranang en ulobong srevi ma sabi sumana unu. Futuro musap sumana unu. Want unu serana mang u ap we play wan belangrijk rol in grondtapu. Arol sa we play wan Bikino tapi karu aku abukan Bigi ala den konfo wiki no stranang ai wiki